Shalom horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatani Tuhata ima nagabe jamita di perpunguan budari ujung tahun jumulu mahita martangyang. Dame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabe jamita di perpunguan budari ujung tahun di tanggal 31 Desember 2024. Ima natar surat di buku Pesalmen 37 ayat sada rodi ayat 10 sada. Dohot topik pasahak madalanmu tu Jehovah, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan. Hujah marihita songonoma di dok hatani Tuhata. Edesian sidapit sai unang ma mohop ati-ate mida akapar jahati jala unang mangiburu ho mida akasiulahon haju kingon. Ai dorasdo nasida sabion songo duhut-duhut jala marmalosan nasida songo tubur ni duhut-duhut. Saya marhapo satu Jehovah maho jala ulahon nadinggan. Ingatom ma tanui jala raduti haburjuon. Jala halomoho Jehovah jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Pasahak madalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Jadi paulupon nama hati goranmu songon hati uron dohot hapitoron mi songot tikos nyari. Pasobu majahuba jala ibana paimaima. Sai unang mohop roham mida jolma namar dohar dalanna mida bawa siulahon gete-gete. Otapi rimas jala tadikon mohop-mohop. Unang sai hamuhopon turoham ay laho tunajat doi ay say na siap dusugut akka parjahati alay say na tianon ni akka na makaposi Jehovah do tanoi sugut tokinari dang disibe parjahati jala ia ditikir ho inganan na dang bejupang alay say na tianon ni akka parlabokido sugut tanoi jala hahilas sononna hinadia ni hadameon. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon. Danga pala sadia liling nari salpuhonot tama tahun 2024. Alaya dorakso ta salpuhot taunon di paingot Tuhata do hita nuaeng marhite trupukon asa jumulu tata kasih dirita ima sikapta komitmen ta dohot prinsip ta lahobongot tu tahun nai baru ima tahun 2025 nanaing sibongot tatai songo dia matutu sikap ta ahama komitmen dihita songo dia ma prinsip na ikut tiopota asa unang salah masuk kate isarani pesawat rupani ikut takas ibana take off molodang olodo gabe terganggu perdalanan. Unang jolo habang asa di pareso akan narikot. Isaranya ka safety belt dohot akan na asing. Biasana aka pramugari i jolo takas do di pareso sada-sada penumpangi dungipe asa habang pesawati. Ia sui jolo takas di pareso kesiapan ni pesawati asa bui di pahabang. Dangdung habang asa di pareso ate. Bahaya do molosongone. Hurang lubi songonido nang hita di nalahobongot tu tahun 2025 na naing roon. Perlu takas ta paradihian sikap komitmen dohot prinsip ta. Dia masikap. Dia ma komitmen dohot prinsip sitiopot ta asa takas sita borha tu tahun 2025 na naing ro. Jala takas sita meninggalhon tahun 2024 tahun. Totu na parjulu na bui taputihi siya turpuki ima unang mohop ati-atem mida akapar jahat jala unang mangiburu ho mida akasiulahon hajukingon
Jangan marah dan iri hati kepada yang berbuat curang. Buasa dak pola mangiburu hita marnida nasida, didok di ayat 2, ay doras do nasida songo sabion songo duhut, jala marmalosan nasida songo tubur ni duhut. Lapatanna dang leleng ngulu niya kasiula hajukingon, dang leleng hamoraon niya kasiula hajahaton dohot hajukingon. Molo heata ida duhut songoni mana sida hatop nasalpu. Jadi tidak lama. Kadang memang olodo berontak batit tama mereng akasiulahon hajahatoni. Sahira na duminggan ni ida ngulu nasian si ulah hati goran, sian akan burju, sian akan labok marroha. Gabiolo do ni do di bagasar roha dang adil Tuhanon ningor rupani. Dungi gabi tubuh ma pamalosod di roha, ia tung dipamati Tuhani maniani. Gabi ningon ala ni mohok ni roha, alai di pasobutuhan ni doi mangulu. Buasa, batu tu asa gabi marsiajar hita, bohadu hita rupani mengendalikan dirita, jala mengadu piaka si songoni. Ay molaka naburju mangulu di portibion, dak taboto non naburju hita doh takkan labok. Jadi na adong dui duaca asa taboto membedakan. Hamu kadongan didok di bagas satrupukon asa sai tabolok koma pangiburu ni buang jauh-jauh iri hati. Molo oloho mangiburu di tahun 2024 unak pola taripar betu tahun 2025 na naingro. Odo sada sahit nabui mengabati perdalanat tatu tahun na naingro. Molo naing mulus perdalanat tatu tahun ni bolok koma pangiburu ni. Tagonam mahita makasabab pun na adong. Toktong mahita sidok mauliate. Songon nidok ni Apostel Paulusi di sada Tesalonik 5 ayat 10 lalu. Madok mauliate mahamusi ala saluhutna. Ay ido di pangido de batasya kamu marhite hite Jesus Kristus. Napaduahon say marhapos satu Jehovah maho jala ulahon nadenggan. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik. Sikap napaduahono tardok alo-alo ni pangiburon nakidui. Daripada saya mangiburu hita mamereng halak tagonam mataulahon na denggan. Jala didok di pesalmenon holan halak akan amarhapo satu Jehovah do na berhak manean manang mewarisi tanoon. Jadi sasitong na dangadong purtibion manang dangadong di purtibion inganan ni halak pangiburu do tak kasiulah aja ato. Na patuluhon sikapta halomohon Jehovah jadi lehonon nama Tuho pinangido ni roham. Bergembiralah karena Tuhan, maka ia akan memberikan kepadamu apa yang diinginkan hatimu. Aha masih pangidu omu siat Tuhani. Aha huroha di pangidu roham. Pajojor mah. Dang nahurang gajak tangan ni Tuhani mamasu-masu hita. Laho majalo nata pangidui didok disi halomohon Jehovah. Isarani pin di ATM ima pinna halomoho Jehovah. Jadi molo salah pamasukkan pin hita di ATM tuksa gudang-gudang ni hepekta dibuka sedang bubu totai. Alai begitu toho pinna ba buima tabuat hobartu lomoni rohat tate. Soni donuaing nanidok na dibaga satu pukon. Na paupaton pasah madalam mutu Jehovah jalahapo si ibana. Asaibana paturehon, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya dan ia akan bertindak. Halakna berserah bukanlah orang yang menyerah atau orang yang pasrah. Halakna marhaposan manangna berserah ima halakna porsia dituntunan ni nahina porsiaan nai. Isarani pilok nak kiningan paluas Tuhan ni na mengendalikan perjalanan. Isarani supir paluas Tuhani na mangamudihon bis, mobil, manang motor na tinupang mi. Unak pola dohot to maniup sitir nay. Unak pola dohot to madigirem nay. Unak pola dohot to maniup kopling nay. Paluas si pengemudi mangamudihon kendaraan na tinupang mi. Unak pola dohot to mga remati. Si pata molo hita panupang dijulu hita. Gabi saya dohok hita mangarem. Paluas masupiri ate. Taingok ma gajang do pardalan atau 365 hari kurang lebih.
kurang lebih 55 minggu, 12 bulan. Jadi gajang do perdalanan on. Lok matu hatai na mengatur kecepatan na. Unak pola tak ajari tu hatai mengemudihon kemudinai. Pasahak madalam mutu jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Na palimahon didok sikap na perpudi ima otapi rimas jala tadikon mohok-mohok. Berhentilah marah dan tinggalkanlah panas hati itu. Om mana mau lihat ai sipata suadong pe simurukan ngamuruk ibana. Di doa hatan itu hatta di Efesus 4 ayat 26 ia terima samu unang mamerdosa, unang masangamate, mata nyari somitop rimas muna. Apabila kamu menjadi marah, janganlah kamu berbuat dosa, janganlah matahari terbenam sebelum padam amarah. Jadi sian paddohanon, sian haton, sian jamitaon, manang sian hatan itu hanon, buita lapati dang na diorai hita muruk. Bamuruk mahita ditikina. Tamuruk koma muruk tayate diinganan na do ditikina. Lapatan na unang berlarut-larut muruk ma ditikina diinganan na pada waktu dan tempat yang tepat. Jadi janganlah kamu berbuat dosa. Na unak sape pola merdosa. Dang na diorai muruk kale unak sape merdosa. Adong do tolu tips pamagohon rimasod didok. Na perjulu mengalah patalu roham. Memang moldui alana dangolo hita rupani gawe ditoru harga dirita adong do. Alai saliling itu terus bertahan memang maulduan non. Mauldi hidupin na didok bah patalu maroham. Patalu roham inna rupani mengalah ibana. Mengalah untuk menangate. Napaduahon minta maaf. Memang di hata Batak anang binoto hado bahasa Batak ni minta maafon. Mangido salah dunway manang nadia merupani. Alai memang ido kuncina. Mamolo-olo minta maaf. Ba anon di persirangan ni tahun ni ba gudang makana minta maaf ate. Alai biasana sebulan doi bertahan manang 2 minggu. Ngadiulah muse hasomalani. Alai minta maaf ma ima pintu kedua rupani pamagohor rimasi. Napatuluhot didok haul ibana peluk. Unak pola diumma ate aidong do umma Judas. Di haul alai unak salamak kaul. Unak sudi dihauli. Dipeluk ibana rupani. Molonunga songonon denggam mahita manalpuho tahun 2024 ton jala takas mahita bongot tu tahun nai baru ima tahun 2025 na naengro. Tuhatama na mangaramoti hita saluhutna. Amin. Martangiang mahita. Moliate mariho Tuhan di hatam na hubigi hami say pasu-pasuhom may dihami. Paurat to di bagasan rohanami be asa di perbuih katami perbuih denggan perbuih tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin.